งมันอาทามันสร้อลังอ่อนเลยตามกับเปิดเข้มกระทบไม่หนักกะทเวจิปาระบักเกได้ដោយសារតែខ្ញុំមិនចេះថែរក្សាដូច្នេះទេវតាក៏យកគេទៅវិញវាជាការសោកស្ដាយដ៏ធំបំផុតសម្រាប់ជីវិតរបស់ខ្ញុំហើយវាក៏ជាការចងចាំដ៏ធំបំផុតនៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំដូនីកូតែលោកជាមនុស្សបែបណាឲ្យប្រកាសលោកនីកូថ្ងៃនេះលោកនាំអាវុធពិសេសមកបែបនេះតើមានអ្នកណាគេកិច្ចរួចនៅនឹងអ៊ីឡែនពិតជាឆ្នាំខ្លាំងណាស់លោកណែលោកលោកមិនដឹងទេមើលទៅលោកខ្ញុំគិតថាដូចជាចង់ផ្ដាសាយហើយមិនទេប្រហែលជាមកខ្ញុំហត់បន្តិចប៉ុណ្ណោះពិបាកដែរព្រោះតែការងារមួយនេះលោករវល់ប្រមាណថ្ងៃជាប់គ្នារហូតប្រកាសជាហត់នឿយខ្លាំងណាស់ហើយលោកថ្ងៃនេះលោកដើម្បីតែជួយនៅនាងអ៊ីឡែនទើបលោកពឹងឲ្យខ្ញុំជួយរៀបចំធ្វើបទបង្ហាញមួយនេះឡើងតើត្រូវទេលោកលោកនីកូពិតជាគិតគូរដល់នាងមែនបើខ្ញុំមិនបានដឹងមុនថាអ្នកទាំងពីរមិនបានស្គាល់គ្នាខ្ញុំប្រហែលជាគិតថាអ្នកទាំងពីរប្រហែលជាមានសម្ព័ន្ធភាពពិសេសជាមួយគ្នាហើយមកទៅលោកគិតច្រើនពេកហើយនេះលោកនេះគឺជាកិច្ចព្រមព្រៀងគម្រោងសាងសង់របស់លោកនាយកទាំងពីរអ្នកមិញខ្ញុំគិតថាពិតជាល្អខ្លាំងណាស់លោកមើលហើយបើសិនជាគ្មានបញ្ហាទេជួយសញ្ញាផងលោកបិចម្ដាមនេះប្រកាសជាបិចនាំសំណាងលោកមែនខ្ញុំឃើញលោកប្រាវវាសញ្ញាកិច្ចព្រមព្រៀងរហូតមែនហើយព្រោះនេះជាអំណោយថ្ងៃខួបកំណើតដែលមិត្តសំខាន់ខ្ញុំម្នាក់ជូនវាដល់ខ្ញុំ2ឆ្នាំមកនេះមិនថាទៅដល់ទីណាខ្ញុំតែងតែយកវាទៅជាមួយខ្ញុំលោកមណិតជួនពោសហការគ្នាដោយភីប្រជារីបាទប្រកបណាស់លោកអញ្ចឹងខ្ញុំលេសនៅអូខេលឿនឆេងបានបងចាស់កាលើខ្លួនខើញតែមុំអូនក្នុងអើនីកូខ្ញុំមានរឿងចង់សួរលោកថ្ងៃនេះដំបងឡៃលោករករឿងខ្ញុំចាក់ឆ្កាដំបែកចាស់របស់ខ្ញុំរួចហើយលោកនាំខ្ញុំទៅទិញខោអាវទាំងនេះគឺដើម្បីជួយខ្ញុំឲ្យបានទៅចូលរួមដល់ជោគជ័យត្រូវអត់សំបីតែអូខេខ្ញុំទទួលការងារនេះអាចរចនាម៉ូដប្រអប់កុំដងចិត្តក៏លោកជាអ្នកចាត់ចែងដល់តដៃដែរមែនទេលោកនិយាយមើលសូលីកានាងលើខ្លួនឯងពេកហើយអ្វីដែលខ្ញុំឲ្យនាងធ្វើទាំងអស់នេះគឺគ្រាន់តែខ្ញុំចង់ឲ្យដួងចិត្តមានអ្វីៗដែលជារបស់ផ្ទាល់ខ្លួនទាំងប្លង់សំណង់ទាំងការតុបតែងគឺជាវិធីរបស់អ្នករកស៊ីបើជាគ្រាន់តែដើម្បីរកស៊ីមែននេះនាងក៏ដឹងដែរថាខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅលើដួងចិត្តខ្ញុំមិនអាចយកវាមកលេងសើចបានទេប្រកបណាក៏ព្រោះតែនាងមានសមត្ថភាពទើបខ្ញុំស្ម័គ្រចិត្តធ្វើបែបនេះខ្ញុំដឹងសូលីកាថ្ងៃនេះនាងធ្វើល្អហូសពីការស្មានមិនត្រឹមតែអាចរចនាម៉ូដ
tới tam đầm rời cá rồi bọc khiêm bà lọ tí. Xong bây tài, bây xanh thật sẽ là mạnh mạnh của mình cả sát chùm nín đây. Elen, ở côn đã bàn truy đồng chất, ở miền chứ mua nơi tìm xa phần này xâm nóng bàn giang rồi luôn. Lúc chị nẹp đọc cả bạp mì bạp tôi đọc nhung bạp kìa má thằng ngày cài tới ai đừng biết mà nó rộp bọn rộp mừng nhé bạp là phò rộp nhìn đẹp tôi sao bạn chết đó rạc cắt chết sao bạn chết hay nhưng chương bà sàn á nên sợ bài chất, không có sợ bài chất. Càng nghe thằng này, đồng nà ca tư giang rồi luôn. Càng nghe để xa xa, nên ai bắt mất phép, đài rung càng nghe cho mùi nên thư phương bằng hai bán. Nên ai tự bàn hai. Cái này, ở rốt rút vị thí đồng ấy kết vay bị khó mà. Bên lý, nên ai tự đòi sợ bài chất bàn hay sùm chế ồ oh, bà mình chẳng tế ôi khi chăm hai trai vớ chú nên tự vinh lọ tế còn ai ai khi chăm chút lục tế bàn ơn bàn ơn chẳng dương đá tế dòng mày đây អត់ទៅបងត្រូវការអ្វីបន្ថែមទៀតទេអឺជួយយកទំពាំងបាយជូរចាញ់ឲ្យខ្ញុំផងអ្នកនាងនេះជានំប៉័ងទំពាំងបាយជូរអ្នកនាងចង់យកទំពាំងបាយជូរចាញ់ឬក៏ប្រូអ្វីផ្សេងដែរទេមិនបាច់ទេនំប៉័ងទំពាំងបាយជូរដែលគ្មានទំពាំងបាយជូរគឺជាចំណងចំណោចិត្តតែមួយគត់របស់ខ្ញុំរំខានបន្តិចហើយណាបាទចំណងចំណោចិត្តរបស់អ្នកនាងពិសេសនោះណាលោកនៅមិនទាន់ឆ្លើយនឹងសំណួរខ្ញុំនៅឡើយទេណាបងអ្នកនាងបារម្ភពីរឿងសូលីកានៅនីកូអ្នកនាងមិនរើសសូលីកាមិនបានចំណោយទេខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ដឹងថានាងបានជួបជាមួយនីកូអនការពុតអ្វីដែលអ្នកនាងចង់ដឹងគឺពេលដែលពួកគេជួបគ្នាមានបានធ្វើអ្វីពិសេសឬអត់មែនអត់ទាំងតែអ្នកដែលនៅក្បែរខ្លួននាងគឺនីកូមិនមែនសូលីកាទេចិត្តគំនិតរបស់នីកូទើបជាអតិពលដល់តំណែងតម្រងអ្នកទាំងពីរគេទើបជាអ្នកដែលនាងគួរបារម្ភសូមនាងទៅសួរគេតែបន្តទៅតែខ្ញុំជឿចិត្តគេបាទជឿចិត្តគេចាំបាញ់មកសួរខ្ញុំធ្វើអីអ្នកនាងនឹងមិនបានឆ្លើយសំណួរខ្ញុំទេវត្ថុសិល្បៈនោះគឺនីកូជាអ្នកទិញឲ្យខ្ញុំខាងពិតលោកសិតគឺជាគេដឹងហើយភ្ញាក់ផ្អើលណាស់មែនទេអត់ទេគ្មានអីភ្ញាក់ផ្អើលផងក្នុងវិស័យមួយនេះសមត្ថភាពរបស់អ្នកទិញគឺអត់មានដែនកំណត់ទេតែអ្វីដែលខ្ញុំមករៀងភ្ញាក់ផ្អើលនោះគឺសូម្បីតែនីកូក៏ចូលចិត្តវត្ថុសិល្បៈនោះដែរព្រោះអីអត្តន័យរបស់វត្ថុសិល្បៈនោះគឺមានន័យសំដៅទៅលើការសោកស្ដាយបាត់បង់ជាមួយកូនប៉ុន្តែរវាងគេទាំងពីរអ្នកនៅពេលនេះ
nơi tầm miên ở rộng sau xa cho bố con đôi khi. Còn tay phía trong đôi chỉ trông lắm. Bà kia nơi tầm nơi tỏ con, khi đồ bóng lối mấy cậu kia ở xô lý ca cho con chết. Mơ tay, tầm nẹ tầm nông luôn cho mới bây xô lý ca. Lỡ nó nó. Tớp ban chìa, nên để dễ rương thông chặt chỉ trang. Bạp lục bạp ni. Xô lý ca mà dễ bạp trông thành khôi chật nha. Đu này có ạ, mình sẵn con tí. Rước khóc bộ kê tầm pin nè, mình ca dưa cho lắm cho bố rừng ni. Bà hai chị ni cô, cô đoàn tất sài cao tí. Bà kê bất chì sài cao mên. Cứ bằng trăm cái bản tố kê tha chìa mà nó đang mở chê ra xa tư. Còn bản tố qua bà đẹp đá. Lúc bản xoan đi coi cho bà tê. Chúng ai tha mà xoan kê cho bà mên. Bản tác chúng xoan này rì để xa lộ bộ mà nè. Đại trên chứ chắc, đời xa đã bắt bóng cô. Nè niên anh à. Nè niên có chìa mà nó sẽ được nhớ đây. Chúng chưa tha, bế đai xô lì ca rùn lục côn. Nên nếu có dụng bị ở rộng chư cháu rồi bỏ xô lục cả đây mà nế. Nên nếu chiên nông băng để chúng bảo chú nền xong tốt đại lượng mà dụt mặt tình. Mặt mạch tê. Chúng trai tử vệnh hay. Anh chẳng ngại chúng chọc chú nền niên đây tư. Nên nếu khẳng này bà hai chìa trời chúng thua ai khăn. Rồi hốt đó khi mẹ ở rộng nhau nông băng đi tư. Khó hay. Chúi chọc bạc chúng không. Bạn, bạn. Lúc xe màn thà, lúc anh mơ thật lúc chất nè đợi tay bán cổ này mẹn tí. Mấy cổ lúc mà bà rộng tại thơ, chị đọc tơ chất ở xa tay mà đóng tay. Chúng bà rộng luôn. Lúc mà đăng chất chúng, hai cổ khuyên thay đăng chất đi cầu đây. Hai lúc cầm chê tay bán tô nè đợi tay. Nè đại thơ ai xô lý ca rồi lụt côn. Mình mẹn chê đi cầu, hai cổ mà mẹn chất chúng đây. Vì cứ còn ta chê ô bà ta hai tí. Chúng mà mình thật bán dễ tí thà. Nhưng bẹp bọn chúng mới nè ca thơ ai xô lý ca rồi lụt côn tí. Anh bị đau mà. Chúng mà đã chặt tục tham mê tẹp con cho mỗi những thứ. Ê rìa bỏ rồi bỏ lương. Bất chí thua ai kê mình sẽ nọc chặt mên. Lê hay. Nè niếng núng. Tôi chúng mà đang thật cột khơi rửa với cái đôi. Bọn ta chúng mà thật. Niếng khi mẹ rõm nhằm nồng băng nâng tí. Chẳng là chúng ta mà đón thứ. Bọn ta chúng mà đôi cho tẹp bà chú vinh tí. Ở đây tí. Chúng có đôi nè niếng bánh mình đây. Cho chết nhắm nồng băng tập bèn bà chú, ở miền tập bèn bà chú. Ok. Ok, ổ con. Chạy đón mê. Cô ta mà ai thích. Lâu rồi nghe tí. Mình chẳng cho ai khai bẹp bên tên nế. Mãi tí, có chứ mà rồi nghe tí. Ây chê. Ê, dạng mày nâng. Xong tôi, đang có chấm ông này ở mạnh mày. Rồi anh nên rộp đùa. Hơi, mà dạng tiết. Thằng ngày nấy, bố dưỡng tớp tới chlòng phót bị cổ thân ạ mùi. Đúng. Được chứ này có... Này, tốt chất chứ, chấm chưa lâu. Mấy này, bà đang chẳng mấy khiếm ọc nên bạn. Lộn đi ạ. Này ta chỉ là con khám anh đôi bì môn đọt đây. Bọn ta nên mà đôi bì môn tê. Thằng này nên thưa bán lọ khăn ná. Khiếm tôi thưa sổ thà. Nên bà chỉ bà rạp luôn mẹ ná. Đang đi, cứ trời ọc con lâu. Đã chui khiếm. Rồi thằng này, nếu bất chế rộng ở cả bằng chương châm mấy nè. Lực ní châm ở cùng lộc đã chặt smart man. Thằng này, lộc châm chuối châm bị cài rồi hốt. Rồi xanh tới xanh, anh đâm nạc cả ban chân rồi lốn cứ đã xa tại mình lộc chuối. Merci. Wow, ở cùng chưa bị xa bà răng tiết. Bất chế sẵn xong, chỉ nẹ được khăn về xài nịp bất man. Bà xanh bất chế chóng ở con khuyên bất mến. Hai khuyên thân đi cô mà mặt màu. Giờ mày đái.
Mình chẳng chẳng rửa tí bì. Cứ thắp thấp bọn khóng. Mình chạy bị cao ổn côn. Mên, nì hả? Chị giọt từ xa lộ bằng khắp ai khóng. Rơi cho tí mùi. Bạn chăm chăm hay. Bất mên à? Ổn côn lục hay. Lộ nì cô. Mong bằng buồn dục hay. Chẳng niên chung khóng trâm năng bàn hay ná. Rồi ấy sẽ thả kia nơi khóng mộc này ai. Nè, lộ bằng mộc mên. Tại ní mang tập nông bằng bay ta. Mình mẹn mong bằng buồn mê. Mà tới lớp, đôi chờ hát nơi khăn phê hay. Mẹn, đôi chờ hát bất mẹn. Chẳng lột chạp ta xâm rạc tế, xâm ta xanh hay. Hay, chăm dân nạch khía nè dễ rương âm phi ca, rương ca anh ở vọt. Ra chờ nà một bên tơ. Ồ, rương anh ở vọt, ca ra chờ nà một. Chấm mân chụp nè dễ chùm niên đập toàn tế tế. Hát ấy tế. Bố tha, bần tò mà tiết nè, chấm rồi vô khăn ná. Sơ ta rô bên mình bàn tế. À, chẳng lỡ hay. Bố ấy, bố dự ạ trời khí nè sạp hay. Chẳng, bà sân chìa bần tò thơ ca cho mùi khí nè tiết. Vì bà cắt chìa chú khí nè mình chè chọc mình chè hai tế. Bà cắt chân chẳng ai. Bà sân phê đồ bông lái bố dương chụp khí nè thò mà đá. Bà hai chìa mình chụp ở rừng chân tế. Bà này, giúp này, chống tờ với nhau. Trời ơi, bà sân chìa, thằng ngày kia chụp khỉa đã chạy đón nơi tam plan. Thôi đôi chìa em xoan khỉa. Chẳng. Trời hai, trời hai. Chẳng, chống tờ với nhau. Solika, chụp sân. Bà nằm chăm à, bị chân nằm ở này. Mình thật lập cơ đặc trọng ơn. Nói hai cháu. Mà chẳng lại có bán đây. Nên tới bán này. Chuyên bồi mình sẽ phải một cô. Chúng thì thà. Nếu mình nghĩa khói thì. Cũng nghĩa khói cho đại khát. Nếu thử bàn lo, thử anh chồng sắp chất trong bồn niềng hơi. Ê lên, xu lại. Xu lý ca. Xu lý ca. Xu lại. Mà thật chăm lấy sai ở sao. Khi mình chơi tên là gì thế. À vậy có khi mình hiện thử đây. Cách thật chăm khai vậy. Bất kỳ mình khai mẹ này. Nên chưa mà được luôn anh thế này. Khi nhóm bán chơi chơi. Mặc luôn chênh. Thì bệnh xô lịch ca. Khăm răng răng. Thôi chơi em đẹp. Bắn tay thay đi. Khi nhóm lại tay bà chơi. Khi nhóm xe mạng thật khi nhóm. Lại mẹ rộng cho mỗi kê hai. Khi nhóm xe mạng thật. Cả khăm răng răng nhập bọc nhóm. Khi nhóm ai thôi chơi mà đủ thơm mây b tại thay này, tại khi chúng đang thả, kể tay tên này, khi nông chất khi chúng ra hột màu. Ở bia, bia, bia như trái đòn, tại ní say mân trái đòn, chân rừng bà tay chế tuấn thả đôi tực. Lúc mình khuyên hoài sống khăn, mà bé như nơi chân, chỉ cái đáy sông môi thông thang khi nông nông chất, mân mên trái đòn.
nè hàng chia chân bánh đô ôn ở dô bàn kèm sông ôi bông khách bắt bóng rô cò lìa chân chóng lông mân bông không mân bao sna hà bông sân nhà mân dọc chi và chi là bài sna